Shalom shalom ndabakunda cyane nongeye kubaha ikaze mu biganiro bica hano kuri YouTube channel Bumwe TV n'ubundi kuri micro ni jewe Mr. Bumwe nje ngo tuganire muri cya kiganiro ishure ry'urukundo bahaye ikaze cyane ndabakunda cyane Imana irabakunda cyane kandi ibandanye bampezagira mu mwese bakunzi ba runo rubuga mu bandanya mukurikirana kandi musangiza benshi ibiganiro biri hano nongere nkengurukire abo bose badangesha no kubandanya bantera integera ko by'ukuri bashima ibiganiro ndabashikiriza kandi bariko bagerageza kushigikira mu buryo butandukanye Imana ibampera umugisha nawe tarakora sabone kuri YouTube yanjye ni ubufasha bwa mbere ndagusavye duga hejuru utonde abantu handitse sabone uheze uce winjira muri notification wemeze kuri toute video kugira ngo video zose nzoza ndacisha hano uzoheze uzirabe maze ubandanye uraba ama video yose nacishize kuri YouTube yanje uzirabe uziheze kandi utangize abagenzi bawe ego zokoze cyane uyu munsi rero muri iki kiganiro ishuro ry'urukundo nabyo ko kuri micro muri kumwe nanje Mr. Bumwe nje ngo tuganire kuri sije ucivugo kivuga ngo urukundo vyeyi amour parent amour paternel amour maternel rero mu vy'ukuri nta wishize kuri ino si nta wiremye nta wivyaye umuntu wese ari hano kuri iyi si arafise abavyeyi bamuvyaye mpore wewe uba warabonye kuri karangamuntu yawe cyangwa kumbure kuri extrait de naissance yawe byaranashitse akaba hari rya jambo ritaryoshe cyane ugasanga banditse ku izina rya mama wawe ngo perenkoni Imana igira ikigongwe abapapa baguma bihakana abana babo ngira ntibirashika ku rugero rwaho tworonka abamerenkoni mugabo nta mwonga uburi nsato ibidahiye mu by'ukuri buroro bumwe bwerekana ingene hari abavyeyi benshi batayibanga ryo kurera ku buryo by'ukuri bigoye gutahura no kubwira umuntu ko by'ukuri umuvyeyi yamukunze hari abana benshi bakomerekejwe cyane n'ubwo rukundo rw'abavyeyi babuze mpore Imana irabakunda cyane ubwo rukundo utaronse Imana no munsi rero ndaje ngo tuganire ko wakomerekeje n'urukundo mugabo uno munsi mumbabarire mpagarare cyane ku rukundo rw'abavyeyi abavyeyi tuvuka baragize uruhara rukomeye cyane Imana ibaduhezagire cyane ariko abarundi barakunda guca umugani ngo kuvyara ntibigoye nko kurera abavyeyi batuvyaye ntibaba bahejeje nka ya ntungwa yavyara muki ngo asigaho umwungere oya umuvyeyi agumana igikorwa kidasanzwe cyo kurera umwana bavyeyi mwavyaye Imana ibahezagire cyane ariko ntimwahejeje hari ubutumwa mwasigaranye hari ubutumwa mwahawe bwo kurera ego kumbure reka mvuge nti hari abarezi n'abavyeyi kuko abantu benshi barashobora kuba baretse mugabo ku muvyeyi nta ubyigira nta ubyiha niteka umuntu ategwa n'Imana mu gihe yavyaye aca yitwa umuvyeyi hama uwufashe inshingano zo kurera nawe yitwa umurezi mugabo birakenewe ko abo bavyeyi bacu bafata ivyo bikorwa byose amaze kuvyara agaheza agacaba n'umurezi anko nako ndavuga nti nta witiramo abavyeyi kandi nta witera iteka ryo ku muvyeyi abavyeyi ni ingabire twahawe n'Imana kandi ku muvyeyi niteka umuntu ategwa n'Imana kuko abubatse bose ntibashoboye kuronka ibibondo ngo babe muri uwo mugwi w'abavyeyi ariko nkuko Eklezia ikunda kubitwigisha ni byiza ko abubatse bidakunze ko baronka abana bwa mbere mpore bavyeyi ndabizi ko bibabaza kandi nsabe ntagire abantu baje bahura ngo babasuzugure kuko hari imico y'abarundi no kurusanga itari myiza gose Imana igira ikigongo abantu basuzugura abo izo ngo tagize amahirwe yo kuronka ibibondo ariko nkuko Eklezia mayi wacu bitwigisha iradusaba ko izo ngo zirondera abana adoptif barera kandi bakabarera nyine mu rugo rukundo kivyeyi naho bitoroshe kugira ubwo rukundo kivyeyi utavyaye biragoye by'ukuri kuko hari ingabirano umuvyeyi aronka y'ugo rukundo kivyeyi bigoye kwironka mu gihe utavyaye eko andazi harabandusha kubitahura gose hanyuma ndabibutse ko ubuvyeyi bwose bukomoka ku Mana muvyeyi nakubwiye ko sivyo wigize
siniteka wihaye ariko wabihawe n'Imana. Ubuvyeyi bwose bukomoka ku Mana. Bavyeyi, icambere muri byose dushimira Imana yatugize abavyeyi, sivyo twihaye. Kandi izina umuvyeyi mu bisanzwe ni izina ry'Imana. Nko muri Isirayeli ho bari basinze babizi ko izina papa ryari izina ry'Imana. Si umwanya wose bapfa kwatura iryo zina ngo urahamagaye umuntu ngo papa. Izina umuvyeyi ryari izina ry'Imana kuko Imana niyo yuzuye amakarite yose, uburanga bwose bwo kuba umuvyeyi. Kuko ntihemuka. Birashobora gushika abavyeyi dufise no kuri isi bakaduhemukira, ariko Imana yoyo ntihemuka. Isezerano rya kera no hari ijambo ry'Imana rivuga ngo nimwambera abana nzobabera umuvyeyi. Ni isezerano rihambaye Imana yari yaragiranye n'igihugu yari yitoreye Isirayeli, igisaba kimubere abana, iyo Mana nayo ibabere umuvyeyi. Nico gituma na Yezu Kristo ariko arigisha abigishwa gusenga, abigishwa be ngo basenge neza. Yatanguye abibutsa ko basenga Imana dawe wa twese uri mw'ijuru. Dawe naho bari 12 kandi bava mu mihingo itandukanye, Yezu Kristo yarabegeranije muri urwo rukundo k'ivyeyi rw'Imana, arabavukanisha nawe bubwiwe donatire. Yezu Kristo yarasanzwe ari umwana w'Imana, araheza abatera iteka ryo kwita se wiwe dawe bavukanye. Mwiyumvire umuntu yoba afise se wiwe w'umushefu, yokubwira ati kuva uno musi urahamagara papa wanje dawe wawe. Sinibaza ko vyoroshe iryo teka hari benshi borigirirwa. Mwiyumvire nk'intambara honyine zama mu miryango imwe, iyo bishitse umwana atakuriye aho hantu ugasanga azanye ivyemezo vyemeza ko vy'ukuri musangiye so wawe, tangura ujambo aje gutorana kwa data mupfiki ku ivyo vyose ari bisanzwe muzosiga mubitaye kwiki mubipfu. None ari umwana wa so wawe, mwakire muravukana. Imana ihezagire abapapa bakira gose abana mu rukundo k'ivyeyi. Rero turabizi ko akenshi duhereye hano mu buzima tubayemwo, umwana wese arafise abavyeyi babiri, papa na mama. Abavyeyi babiri bamuvyaye, papa na mama. Hari igitangaro mperuka gutangarira vuba cyane ntashobora kuzirikana. Kera sinatahura ingene umwana amenya neza umuvyeyi wiwe, nyina wiwe n'umuvyeyi we se wiwe, ku buryo atabitiranye n'abandi bantu. Muze murabe n'uruyoya rw'ukwezi kumwe haje uwundi muntu akamuterura, arumva ko ateruwe n'uwundi muntu atari nyina wiwe. Arashobora kuba ateruwe n'uwundi muntu atari nyina wiwe, akariba nyina we naho yoza akamukora ko ku kuboko gusa, uwo mwana kumva ko hari umuntu yarakeneye mu buzima bwiwe amuteruye, amugumbiye, kandi uwo mwana mukaza mubona arahotse. Urukundo k'ivyeyi, ubwo bucuti bw'umwana na nyina wiwe ni ubucuti butebwoba cyane rwose, kubwa ngo ubumenyi icyo bivako. Egome hariho ubwo buzima umwana na nyina wiwe basangiye ayo mezi 9 bubafatanya ku rugero rudasanzwe, rugwembere no gutandukanya. Imana igire ikigongwe abantu mugomba gusambura urukundo rw'umwana na nyina wiwe. Ndabatahize cyane, ntavyo muzoshobora kuko n'urukundo rutangaje cyane, n'urukundo ruhimbaye rwose. Iyo bishitse iyo migenderanire y'umuvyeyi n'umwana wiwe akayigira urukundo, abaringira akamaro cyane. Hanyuma papa, umwana arakunda sewe cyane. Kandi mperuka no gutangarira ikindi kintu ntarinzi nkiri umusore, reka ndayivuga uko sinarinzi ko umwana atangura guhamagara papa guhoha. Niyo baragitahura, mumbabarire mubimbwire muri commentaire muratahura igituma umwana yabaye mu mbanyi ya nyina wiwe amezi 9, hanyuma nyina wiwe akamurera, akamwonsa imyaka nk'uko abaganga baduhanura basi itari munsi y'2, akamuheka, bakamana igihe kinini, akamukorera byandi byose muzi abavyeyi bakorera ababebe. Mugabo ku mezi nka 8 canke 9 canke ku mwaka, umwana atanguye guhoha, abavyeyi barabizi ko umwana atangura guhoha papa. Mubimbwire biva kuki? Ntabare mubimbwire nuko biva kuki, murabimbwira ngira muri commentaire. Hanyuma turabonye urugero umwana akura akeneye nyina wiwe na se wiwe, abaronderana mbere n'inguvu nyinshi cyane rwose, ku buryo hariho umwanya umwana adashobora kwemera kubaho atari kumwe na se wiwe na nyina wiwe. Cyane cyane igome nyina wiwe bamukeneye hafi cyane. Mugabo abavyeyi barabizi ingene umwana iyo amaze imisi myinshi atari kumwe na se wiwe,
nyina wiwe ntiyoroherwa. Abavyeyi abapapa bagiye kuba hanze barabizi ingene abamama barabizi ingene basigaye mu ntambara cane. Umwana w'umwaka n'inusu, imyaka ibiri n'inusu, imyaka 3, ukabona ingene araza kujya musonga umwana, ndangira papa, hamagara papa, telefona papa tuvugane, kumva gusa yakiriye telefone ya siwe bakagana. Uwo mwana w'imyaka 2 n'inusu, imyaka 3, kumva se amutelefone, umwana ukabona naho yoba yari kwararira agacahura, naho yumva se aro ukazumva umwana arahoze. Nako ndavuga nti hari abana bahuye n'ikibazo vy'ukuri bavukira kuba mama bahohotewe n'abagabo, kamvye ntibibitabanga ko nta muvyeyi w'umutima yo kwihakana umwana wiwe, akubaho kakavuga ngo uwo mwana nta wenzi twariyo. Wa mugabo uragowe, wacumuye kuri wo nyina wiwe, wabeshe imyaka n'imyaka cy'imisi kwingana kose, wacumuye kumana muri ico cyacu ubusambanyi, none uno musi ucumuye no kuri uwo mwana, uramwihakanye, urabeshe, uramujugunye, uramutaye. Pay attention. Ntuzuraramange ngo oya nukuri ntivyaheze. Ntuzuraramange ngo vyaricanye. Oya, rondera uwo mukobwa wateye inda ukamwihakana, umusaba ikigongwe. Rondera uwo mwana wihakanye, umusaba ikigongwe, bibaye ngombwa wishyura ico gicumuro. Egera intebe ya penetesiya, wirega ivyo bicumuro vyose wakoze. Kumbure hariho n'abaci banagerageza bagenda ku mafarumasi bagura imiti yo kugomba gukorera isoni. Imana bagire ikigongwe cyane. Abavyeyi rero bategereza gukunda umwana mu nzira, reka mvuge nti 5. Inzira ya mbere, umuvyeyi arategereza gukunda umwana kuva agisama, bakamwibungengana urukundo ntangere, badashwana hagati yabo, kuko birashikira umwana umuvyeyi nyina wiwe avuye muri maternité, kumbure bagasanga hari sexe batari biteze. Hari abapapa benshi bakunda gutibanga, hari n'abamama bamwe bakunda gutibanga, usanga baravuze nabi gose ngo uyu mwana se twari dukeneye. Oya, umwana ukwaje kose ari umukobwa cyangwa umuhungu ni ingabirano y'Imana. Rero abavyeyi barategereza gukunda umwana kuva bakimenye ko bamufise, bakamwitaho mu buryo butandukanye. Abavyeyi barategereza gukunda umwana mu kumukorera byinshi bikenewe fizikema, mu byo akeneye psychologikema, mu byo akeneye social, depo social, mu byo akeneye theologikema. Tuje ku ntambwe imwe fizikema. Abana bakura bavuka ataco bambaye, bakeneye kwambikwa impuzu n'abavyeyi. Abana bavuka batamenya kudandaza, batamenya kurima, batamenya ingene borondera ibyo bafungura, kandi basonza, bagategeza gufungurirwa n'abavyeyi. N'uruhara rudasanzwe rw'abavyeyi rwo gutegereza gufungurira umwana kuva akivuka. Hari uwo mupapa ateza kurondera ibyo umuvyeyi afungura kugira ngo ronke amaberebere. Hari uwo muvyeyi nyina wiwe ateza kwama arondera umwanya ukwiye wo konsa umwana wiwe, ukwiye, ndagasubiyemo, ukwiye. Kandi biranafasha, barabizi yuko mbere bishobora gufasha no mu gutandukanya imbyaro, kugira ngo abana ntibavuke ari intahekana. Muri ubwo buryo ni byiza ko abavyeyi bamenya ko konsa umwana kugira ukwiye birafise akamaro cyane. Sindabihagarara ko cyane abakene kuzomenya ubwo buryo, baritura abageze igisata cy'ingo n'imiryango mu maparuwasi, babafashe kugira ngo ntibabandanye biyahuza bwa buryo bwo kwa muganga. Hano vuga nti Imana igire ikigongwe abavyeyi cyane cyane b'abakristo bakibandanya biyahuza bicu imibiri yabo mu gukoresha ibyo bintu byo kwa muganga biguma biduhekura bitwikirako abantu. Abavyeyi barategeza gukunda umwana mu dopwe social, kwigisha umwana integrite sociale, kuzobana neza n'abandi bantu, kumwigisha kubana neza n'abantu, kumwigisha kubaha abantu,
abasumba, abo bangana, kumwigisha gufasha abandi, kumwigisha gusangira neza n'abandi, kumwigisha gutanga, ntabe wa wundi egome muri ya myaka ya egocentrisme biragoye, mugabo ku myaka 3 ni vyiza ko umwana umubuza kuguma yigungirako, ukamwibutsa ko ategerezwa gusangira ibyo afise n'abo bavukana, n'abana bo babana, umugura igitumbura, mubwira ko abagenzi be bari kumuco bavukana. Umwana arakeneye gukundwa n'abavyeyi dopwe psychologique. Birakenewe cyane ko abavyeyi barera abana bakabigisha indero nziza, bakabigisha ikibi n'iciza, bakabigisha kwanka ikibi no gukora iciza, bakabigisha ingeso nziza zuzuye ubuntu. Nayo ubundi bwo abo bana bazopfa nabi, bazoba ibimangare, kandi musange babatako ikuvyo. Hari abana benshi bafungiye mu mabohero kubera ibibi bakoze, muri uko kwicuza ko ayo mabi bakoze ugasanga baridogera, mbere n'abavyeyi babarize yuko ataco bigeze bamarira, batigeze babigisha gukora ngo biteho ibikorwa. Hari abavyeyi benshi n'ukuri Imana bagire ikigongwe bagize abana babo ibinebwe, bakirwa bakabiriza ku mateleviziyo, bakabiriza mu mikino idahera, bakabiriza mu gutembera, bakabiriza ku matelefone, bakibaza ko kumuhazanjya vyonyene. Kuba wowe ufise akazi uhembwa amahera akwiye, abana bakabaha ivyo bakeneye, bagusaba vyose ni vyiza, mugabo ni vyiza ko umwana umwigisha gukora. Umwana arakeneye gukundwa dopwe theologique. Umwana umusangiye n'Imana, arakeneye kumwereka Imana kuva akiri muto, ukamwigisha gusenga, ukamwibutsa ko Imana ibaho, iriho. Ndakunda ijambo ry'Imana riri mu gitabo ca Esiteri, aho Esiteri yavuze ati kuva kera narindi mu muryango navukiyemwo barambwiye kuri Imana. Imana ihezagire cyane abavyeyi bereka abana babo urukundo rw'Imana, kuko abavyeyi barabizi ko ntibishoboza vyose. Ni vyiza yuko bibutsa umwana yuko ivyo abavyeyi badashoboye kumuha kubera ubukene canke kubera ubuzima bushobora guhindagurika, uwo mwana agenda agasabira abavyeyi ikabandanya bahezagira, agenda agasaba Imana ivyo akeneye, ayemera kandi ayizigiye nk'Imana imukunda. Si vyiza ko umwana agumiza ijisho gusa ku bavyeyi biwe. Iyo Mana rero urukundo, iyo Mana yuzuye urukundo, nk'uko tubisoma mw'ikete ry'umutumwa Yohani, niyo turondera ubwa mbere. Egome abantu bo kw'isi yose bamanye inyota yo kurondera Imana, ariko abantu ntibamenye Imana, abantu ntibakoreye Imana, abantu ntibakunze Imana. Abo bantu bose mubona umenga barubaha Imana, suko aribo bayirondeye cyane barakuvya, oya. Imana gusaba kugira iyo nyota yo kuyirondera, maze yoyo niyo icitera intambwe yo kukwimenyesha. Nta muntu umwe yashobora kuvuga ngo yomenye Imana, ntivyo ukunda. Imana yuzuye urukundo ku buryo ibonye ari wowe ugomba gutera ibonye ufise inyota yo kuyirondera, iraheza ikakwimenyesha. Muravyibuka kuri Zake yarateye iyo ntambwe aragira iyo nyota yo kurondera Imana, ariruka ashaka guhura na Yezu, mbere biramwankira kubera yari mugufi,
ngo arurira hejuru ku giti, hanyuma Yezu ashitse kuri ico giti aramubwira ati ururuka Zaki kuko uyu munsi ndamutse ndari wawe. Hanyuma bavyeyi, ndabibutse ko abo bana mudakunda, ndabizi ko abana batakunzwe n'abavyeyi biva ku mvo nyinshi cane gose, kumva tuzoza turabona bukebuke, hari nizo tuzoza turahabwa n'intahe z'abatari bake. Ndatumiye umuntu wese afise intahe y'urukundo yoba yararose canke yoba yarabuze ku bavyeyi, ndatumiye abavyeyi baba bafise intahe z'ingene bigishijwe gukunda abana kandi bakabikora neza, kuzoduha iyo ntahe kandi igafasha abatari bake. Rero kudakundwa n'abavyeyi bifise inkurikizi kandi nyinshi cane gose, bironona umwana gose, biranamuhungabanya mu migenderanire afise hagati yiwe n'abantu, kandi bigahungabanya n'imigenderanire afitaniye n'Imana. Hari aberanda benshi batwigishije gose ibijanye n'urwo rukundo tuva mu Mana, cane cane nk'umweranda Tereziya w'umwana Yezu yarazirikanye urwo rukundo rwose gushika naho acapa ishusho yiwe iri mu kiganza c'ishusho y'ukuboko kw'Imana, akumva ko iyo Mana rukundo ayikesha vyose. Umweranda Tereziya w'i Calcutta wewe nawe nyene nk'uwamurikiwe n'urwo rukundo rwa Tereziya w'umwana Yezu aravuga ati naho kuri iyi si hari abantu benshi bicwa n'ingwara no kubura ivyo barya, ngo hari abantu benshi bariko baricwa no kubura urukundo. Ego bavyeyi, ndabibutse ko hari abana benshi aho mw'ibarabara bahevye gusenga, bataye ibikorwa vy'Imana, bisutse mu bumaraya, bisutse mu kaboregwe, mu rumogi, kubera urwanko banswe n'abavyeyi. Kuko umwana uriko uramwigisha ngo Imana ni so wawe, agaca yibuka canke Imana n'umuvyeyi, agaca yibuka ivyo umuvyeyi we yoba yaramukoreye, yaba se we canke nyina wiwe, hari igihe bitirimutse uwo mwana akavuga ati nimba iyo Mana mumbwira nje gusenga yoba ari umuvyeyi nka papa canke ari nka mama, bivanye n'ivyo n'ubwonko buba yaramwanse, ugasanga umwana aracitse intege avuga ati oya, iyo Mana muvyeyi rero nta wundi muvyeyi numva yohava aza kunkorera nk'ivyo abavyeyi bankoreye. Nibaza ko izo ntahe ni benshi gose bazifise, ingene urwanko banswe n'abavyeyi rwatumye baca banka Imana. Izi ntahe zo zibatorokaniriza kandi zo zibasangiza cane. Ariko muntu utaronse urwo rukundo k'ivyeyi ku bavyeyi bawe, mpore ndakuremesheje ndakwibutsa ko ntaco wabaye, kuko ijambo ry'Imana turemesha ngo naho abavyeyi bawe boguta, jewe sinzoguta. Muri zaho ijambo ry'Imana bitubwira neza ngo niyo vyoshe kaba umuvyeyi yibagira umwana afise ku bibero, ngo jewe uhoraho Imana yawe sinzigera ndaguta. Muvukanye Pawulo mweranda yaravuze neza ngo Imana tuyihevye irashaka kuduheba, mugabo tuyihemukiye yoyo ntihemuka. Imana ntiyigera ihemuka, kuko Imana isanzwe ifise akaranga k'ubudahemuka, tuzobibona. Kandi ico nico kigira rukundo. Nico gituma nta muntu ashaka kwitwa rukundo, kuko abantu n'abahemu. Mugabo igihe Imana iryo zina rukundo, nuko ari Imana idahemuka, nuko ari Imana yuzuye ubudahemuka. Tuzobibona, muzonavyumvira no mu ntahe z'abantu bavomye urwo rukundo rw'iyo Mana idahemuka. Imana ibandanye ibahezagira cane rero, Imana ibandanye ibagirira neza, Imana ibandanye ibashungurira kw'imigisha myinshi. Nsabe na wewe utaragira sabone kuri chaîne yanje, ngusabe uduge hejuru fyonde kuri ako gakengeri, uheze uyaboneshe kuri iyi chaîne yanje, uheze ugire j'aime kuri iyi video no ku zindi video noba narashize kuri iyi chaîne, uheze uyisangize n'abandi. Imana ibandanye
iguhezagira kandi ikunzigamire.